Meic guayna ta thuanc riu e. Latku-din 7 tuang 27 khou kumna hy e: Mi kumhmeipui kai thangc tei tat ri thei, nang hei taruai saengdai khou tat bam e twmei thay o. Mi hei theih saeng saengsam e. Ntung gaanv boulamei paap rui sw kasi karauhloumei kaluan tei Latku-din 7 khou ndauhlou e. Ntung gaanv tatlou kariumei hei gay kanmei Ravguangc kaipat re. Tiki nowpu rapmei paengc tuanna ntung gaanv kariu khang phu bammei nunc tei thu dawluai nimei bam nzuan bammei guay si kumh tuang e. Mi zaeng rui samei hei nking o. Mi kumhmei nkhuaymei thala khang phuna ruan tat bam rio. Paap hei siuna how kahawmei khatni mpat tat kumhmei khat re. Kumna theihmei khou nganvlou e. Paap tuang nthiammei khou karey ngam khang ringhpouc pumtan khou nganglou pwkhou kalingmei neihla khatni tinthuihloumei tei kakhou laatow puni e. Mi latchiam rui nchumh makmei ntung gaanv thala khou rui karey ngam khang meic guayna ta nkhavlou diu o. Thuanc ku the.